Hi guys, karong adlaw kay nagtabang mi og habwag uling diri sa bukid. Mao ni ang ulingan. Gamay ra siya pero maka-income na. Nagpahuway mi dayon nang snack mi og coke ug pan para naay kusog mamunit sa uling. Dayon nahuman na mi, wala ko ka video nga namunit mig uling kay gigamit sa akong anak ang akong cellphone. Unang kani mao ni tanan ang among nahabwa pero naapay nabilin pero og manang tiwason kay hapon na. Dayon nagpakaon og manok ang akong bana og pato mao na kadaghan sa manok ug pato sa bukid. Mao ni ang view sa palibot sa payag. Dako kaayo imong panan-aw. Hayag kaayo sa masa kahayag sa imong pagigugma sa iya. Charot. Nang lingkod mi nagpahuway mi kay manguli na mi taod-taod. Padulong na mi pauli og maora to. Salamat sa pagtan-aw. Like and share.